Ламза, хьатӀадожа, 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 ла, хьатӀадожа, хьатӀадожа, хьатӀадожа. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه ونستغفره، إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه لا ذكر الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла, Ӏазза ва жалла, ер вай бусалба йиша яхе Даьла дехьа нийят долаш, укх гонахьа дӀаэтта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехарах, пайхамара салаваташ дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еча Ӏамалах Дала воштабенна маьл, хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар вай. Шунах Дала къайле цӀенвенна цунна, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажийна балар вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий каргӀал укх дунен чура Ӏахатен дӀайодаш вай бусалба йишийна яхийна балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийшар матта оттадаь, матта оттадар кхоачаш а баь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл укхунна дӀакъовла. Амин. Дала даржашкахьа йоле лакхйоаккхийла, мулкашкахьа йоле совйоаккхийла. Амин. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шапаӀат, хьажа устаза беркат, овлияий гӀо-орц укхунга а, вайга а, пайхамара умматага кхоачалда. Амин. Дала йода моттиг даькъала йойла. Амин. Рамазан Хьаби. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Вай дай дина цига Ӏобаха, Сирина лаьттанга адам ловргдолаш, Ӏамал а лен дина ца боху тӀадахка, нах цара цаӀ яр. Деза кхычун тӀехьа яр. Даьла къинойх мицкъа зарра масал де дост ма яцар. Къонах саг ма яр. Кхесла хӀама эша ма яцар. Шо корхаш дукха ма езар, кхычахьа шоай ший маьре гӀач. Шоай царна дукха, цу царна дукха ма езар, царна дукха ма езар. Фу дергда де, Дала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Аз са Ӏаш мел деллача сага валар хьовш тоаш ма яьннай Дала. Массанега хьакхача деза да-кх валар. Сов дукха Муса пайхамар вийхача дийнахьа, Муса пайхамарга Дала аьннад: Муса, жотӀа хьо кхераш вола, жотӀа хьалхаваьнна ва хьо, пайхамар ва хьо, ялсмале дог доахаш хьо, ялсмале ва хьо, яхаш дийнахьа. Везан Даьла, жотӀа кхераш, ялсмале дог доахаш велхац хьона со. Из хьалхара бийса дагайоалаш каш чу вел со, аьлча. Дала Муса пайхамарга аьннад: Муса, цунах велха мегаргва хьо. Велха хьо. ФуннагӀа дувце, наькъа чу ма дахьа. Тахан вай адам дийнахьа валарца, адам валарца хьакхаш чӀоагӀдаьннад тахан. Е таьзеташ дукха латташ адам валарца хьакхаш даьннад. Вай валарца хьакхаш даьнна дола дӀахьош бола наькъ бий, АллахӀ воацачо де хӀама доацаш наькъ ба дӀахьор, яхе, яхе тахан дӀахьор. Дала дунен а къематдийнахьа а са дола моттиг е каш ю хьо, махьшаре кхо моттиг еннай сона Дала. Кхы ший хьай дегӀо мел дунен бала тӀаэцалахь, ма аьннадий Хьажийга. Уж кхо моттиг аз лургья хьона. Дала цу устаза хьун долда тхона, Дала, я. Де долаш саг кхераш вайна, бузна дукха саг кхераш. Ши дӀайолда де, хӀама Ӏадала, саг кхераш. Шин де мел деза, хӀама баге де, бага васкат хьаде. Ер Мухьаммад мел яхаш хӀама доаладу. Ламаз долаш яр, марха долаш яр. ЦӀа, ер йистхинна, цӀа йистхинна хьахаза яхаш да. Цу тӀа эча. Ер бӀарга эча, ер. Цхьа дега тоба гӀо, дика саг ма вий, Дала гешт долда. Амин. Амин. Ша дала дезаш, ша хьакхоллар, шоана деш дика баккха дола дика да. Значит, мел веза масса вола саг. Эггара хьалха шоай цӀагӀа дезаш кӀордергдар шо, йоах. ТӀаккха юртбахача наха кӀордергдар, мехкарча наха кӀордергдар, шо дац деза ялсмале даха йиш яц, шо дац деза со бӀарга йиш яц. Доккха дика да, ва валве, Дала хьа мел даь хӀама дика да, вай раьза хила дезаш да. Вай раьза да Даьла кхелахь. Бусалба наха тӀа а этта, дег чура бакъдолаш дола тешал венна саг ялсмале вугаш да аьнна, пайхамара хьаалар бакъда. Фу аргда аьлча, шоаш тховра ала. Шоана ца ховш, цунгахь дола къайлагӀа хӀама аз гешт даь, аз, оаш шун тешал хьаийца, аз ялсмале вахийтаргва аз. Кхалвали, маӀавали йоах. Тахан укхун тӀа хьадеш дар бакъ тешал да. Ер комаьрша кхалсаг яр, дика саг яр. Даь-ноанахой, уж даь-даь-ноанахой ба са, уж наьна-ноанахой ба са, уж наьна-наьна-ноанахой ба са, укх гаргало ца лелаеш кхалсаг ва а вац. Комаьрша саг яр, маьрцӀашта езаш саг яр, даь цӀа лоархӀаш саг яр ер, къахетаме саг яр, хьастен саг яр ер массаза. Укхун тӀа дӀа мел аьнна хӀама бакъ хургда, ламаз, мархий, сахь, закат, вал ала дувцар деза укхун тӀа. Укхун гӀулакха орцагӀа мел яьлча, Даьла элча, устаз раьза хилва шоана, шоай гӀулакх хилар. Вайна докъало кхаччалца даьхкача вайга иштта дика саг яр-кх. Даьла раьза хилва шоана. Нани, даьца ши даь-веший, ши-ши долаш гаргара нах дар тхо. Даьла везар бакъ ма да, Даьла везар яхаш, валлахӀи, цу маьрцӀаш, тха наьна чучел чӀоагӀа хӀуд гаргара ма яр укхун. Даим тха нанас йоагӀаш ма яр, гӀулакх ма яр. Массанеца хьацӀаш я, ла Мухьмада, лам Ӏал яхаш тайпара. Гаргара наха тӀера а йолаш, дика а йолаш. Тахан Даьла кхел дӀаювцаш, вай масса волча саго укхун даь тешал бакъ хургдолаш, йовзачо ца йовзачо укхун хьадаь тешал бакъ хургдолаш саг яр-кх. Дала йиза ма тий дегӀа лейла. Хьа мел веначун зерат Дала къоабал долда, Дала маьрша лелалда шо деррига. Дала эшамо долча наха гӀулакха орцагӀа дала духьал отта Даьла раьза хилва. Аз фаьд, аз хьаьшашта Даьла раьза хилва шоана, Даьла элча, устаз раьза хилва шоана, Дала эшамо долда шо. Дала мугӀ. Хьо хьаваса Даьла шо векха хоза хьайна яц. Дала маьрша лелалда. Дала гешт долда, Дала зерат чу долда. Даьла раьза хилва шоана, Дала эшамо долда шо. Ер тхона нус йолаш, даь-наьна йоӀ-йиша йолаш, гаргара мел вола саг тхоцара дий, хьо иштта чулоацаш, чулоацаш. Латта ламаз долаш, марха долаш, сахь, закат долаш, дика саг яр ер. Тахан укхун даь мел лахар, а мел тешал да, тешал даь варгволаш, иштта дика яр ер. Комаьрша яр ер, хьаоалаш яр ер, тхона нана яр-кх. ХӀанз духьал ца да, тхона нана яр ер. Иштта дика яр ер тхоца. Дала гешт укхунах долда, Дала раьза шоана хилва, Дала эшамо долда шо, васмош Дала ший дунен къинтӀера дегӀал долда шун, массане а Дала сий долда шун.